हिला, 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 ऊपर हिला दे। हिला, हिला, हिला। हाँ, गिराओ, गिराओ अभी। गिराओ। दूध भी थोड़ा हिला, हिला। दूध हिलाओ, दूध हिलाओ। हाँ, गिराओ। Tabuk social media e bwrwi Jandi Munda mwthangwi tongmani video mar khe viral wngwi tongkha. Tangkhe hinkhe o bwrwi Tiprajwk da eba khe buini jat da? Wngya khe ba Tiprajwk bwrwi da juwa o ongkhorwi Jandi Munda mwthangwi tonikha? Amo hakhe social media jatri jat kok salai tongmani nukjakha. A bagwi e bwrwini detail no kaham khe karina bagwi chwng kwbangma site twi bini related topics, video eba mungsajak information detail da mano hwnwi naituk sukha. And kwdwkma jorani yagulo chwng saimankha amole Tiprajwk bwrwi ya alka jagani bwrwi se. Tangkhe hinkhe Tripura o kebo Tiprajwk bwrwi amo hakhe lama o ongkhorwi chwla dol khlai Jandi Munda le mwthangwi tongglak, amo nwngbo angbo chwng joto sio. Tei o video viral wngma ulo kwbangma borok salaimani nukha, abo Bangladesh ni video kwcham se, ang agino nukjak alka state ni video se, chini Tiprajwk bwrwi ya. Amo hakhe je agio e video nukjakrok sawi tongmani nukha. A bagwi phaidi hinkhe chwng lukuni comment kaitham kaibrwi pori naino. Puila takhuk Sachin Kaipeng saka, bo bini family no charina bagwi jesa samung phano khlai chari thung, aro mungsa sajaknai kok kwrwi. Jodi bono chajakya interest kwrwi hinkhe bini aro ta thwngdi. Amo hakhe saka takhuk Sachin. Aw, o takhuk Sachin kok samani belai kheno nangmani kok hwnwi mano. Next, takhuk Amaresh Debbarma saka, o video amo Tripura ni ya. Next, takhuk Subon Debbarma saka, o video Bangladesh ni se, aro mwthangnai bukung barani mwkhangno solo hin saka. Next, bukhuk Arlene Debbarma saka, amo Tiprajwk bwrwi ya, ang agino video nukjak. Abo alka state ni video se, saimaya siya karwi Tiprajwk hwnwi phatsa viral ta khaidi hwnwi saka bukhuk Arlene Debbarma. Next, takhuk Ayush bai takhuk Kenya Tiprasa bo saka, amo Bangladesh ni marak jatini video se. So chini dara baitol tei mwnaisong hinkhe chwng amswk jora nugwi khwnani saimano Tiprajwk bwrwi Jandi Munda mwthango hwnwi viral wng tongmani abo alka state alka jagani video se. Tei o video agi bo haino viral wngwi kwbangma luku nukjak hwnwi chwng aro kaham kheno siwi saimano. Jodi o bwrwi kubuino Tiprajwk wngwi kebo sini tongkhe, joto proof evidence bai baksa chwngno rohor tei display chini Facebook ID or Instagram ID nugwino mankheno link description o rijak. Yang tei rohorwi mano, chwng detail man phano reveal khaiglak. Tangkhe hinkhe bini life bini ichha, bo jesa samung khlai phano rang puisa ajiwi tongthung eba chawi thangna dar tei jesa samung phano khlai tongthung, amo se main kok. Amono karwi display o norok tei kaisa video bo nugwino mankhwna, aro bo haino khoroksa bwrwi chwla dol kuthumwi Jandi Munda mwthangri tonijaokha. O mangpili no bo kaham khe naikha hinkhe chini Tiprajwkni mwkhang kaino wng thongo. Tei baksa borok hinkhe e Jandi Munda mwthangwi tongnai bwrwino bo haino bobo Tiprajwkno hwnwi viral khai tongmani bo nukjakha. But kubui hinkhe e bwrwi Tiprajwk ya, amo alka jat alka jaga Arunachal Pradesh ni viral video se. Aw, norok kubuino khwnakha, amo Arunachal Pradesh ni East Siang district bai khopjak Pasighat town o Pasighat Sulung Festival wngma salni viral video se. Arunachal Pradesh o jesa program eba festival khlaijakha hinkhe aro Jandi Munda mar khe mwthangjago. Tei a jaga chwla bwrwi hwnwi kebono kebo kisilwi naharwi tongya, chwla bo samung khlai rang ajio, plus nokni bwrwi borok bo bini je manmani samung khlai rang ajio. A bagwi aroni kwbang kuk bwrwirokno Jandi Munda mwthangmani nukjago. Tei Arunachal Pradesh ni chwla wngthung eba bwrwi wngthung, joto chini Tiprasa or Tiprajwkni mwkhang bai salaio, because chwng joto Seven Sister, Arunachal Pradesh, Assam, Manipur, Meghalaya, Mizoram, Nagaland and Tripura. E satta state o chini North East ni borok mang. Aboni dartwi chini Tiprasa or Tiprajwkni mwkhang bai kwbangma borokni mwkhang solnai milinai bo tongo. Display o khoroksa bwrwi Jandi Munda mwthangwi tongmani amo Arunachal Pradesh ni East Siang district ni bwrwi se. And bini gana tei khoroksa bwrwi je Tiprasa hwnwi viral wng tongmani amo bo haino alka state ni bwrwi se. A bagwi chini paithakni koimung amono tongnai social media rogo jesa video photo upload khaina swkang eba viral khaina swkang kaham khe information saimanwi sarok laikhe belai kheno chanai. Tangkhe hinkhe chikonsa mistake khlaimani bisingtwino bui nuknai khwnanai rok bo haino teibo mistake khlai mano. Example, ang tabuk norokno ulta pulta chala kok sawi information rwui tongkha hinkhe amo Arunachal Pradesh ni bwrwi ya, abo Tripura ni bwrwi Tiprajwkno bini mung Songita Debbarma. Amo hakhe chala kok sawi tongkha hinkhe norok bo chwngno amswk khe bisas khlai video naima yagulo buino same atwi kheno ulta pulta information rijak tei wngmano thik diba. A bagwi jesa manwino social media viral khaina swkang kaham khe detail nawi information manma ulo lukuno phunugwi sakhe belai kheno chanai hwnwi chwng khao uansugo. But chini video nai tongnai joto dara baitol tei mwnaisongno kaham hamya bujirwi phunugwi sanani amo wngkha chini samung hwnwi chwng khao chongwi nakha. And chini North East ni bwrwino amo haikhe Jandi Munda mwthwngma nugwi chwng kaisa kok sana muchungo, rang puisa ajina lama swnamthani aro mungsa hamya chaya chwng nukjakya. Borok ba mela program wngkhe Jandi Munda se mwthwngo, aro je interest tongnai rok hinkhe ba thwngkha, interest kwrwi rok hinkhe ba ta thwngdi, simple kok. Plus mela program wngkhe committee ni borok se Jandi Munda jua mwthwngna bagwi police ni aro permission nawi khela mwthwngri tongo. Hinkhe aro chwng kahai normal borok public le kwbang kok sawi ta manai ba. Thikno mela program khaima jaga jua mwthwngmani Jandi Munda khela tubumani chaya wngo. Amo chwng nijebo accept khaio, but chana nangma bagwi eba rang puisani bagwi e bwrwi rokbo Jandi Munda mwthwngwi phano rang aji chalai tongjana. Teibo alka bwrwi kahaile sak phalwi eba nijini sakno phalwi borok chaya. Bini je manmani samung khwlai sak baithang samungni ajimani baino borok chawi tongo, arono borokni kaisa respect tongo. Chwng aro sudu bwrwi rokno simi support khlai kok kaham sao atiya. Chini bwkhaktwi direct kok abono sanai, jesa jua khela mwthwngnai chwla wngthung eba bwrwi wngthung, borokbo janija family no naikolwi twlangna bagwino rang puisa nangma dartwi o amo haikhe jua khela samung bai kubulna nangna eba kubulna nango. Phiyaba nwng jodi ati jua rogo interest kwrwi chajakya hinkhe ta thwngdi, jodi interest tongwi aram nangjakha thwngna kwrwngkhe ba thwngdi, amo nini personal opinion. And chini advice hinkhe amono jua khela thwngmani chaya ta thwngdi. Ati jua khela rogo lab le amswk manmani nukya, loss wngmani mangsa kwbang kuk nugwino tongo. Chini video jaga kebono kaham kebono hamya amono mention khlai chwng sana thangmani ya, je kubui kokno kok khursawi tisai kok sajakmani si. Because o swngcharo kaham bo tongnai, hamya bo tongnai. Nwng nini life no kaham ni lama da yapri rinai, eba khe hamya ni lama o da yapri rinai, amo nwng se decide khainai nini life nini ichha. Tangkhe hinkai chikon se example saimano, chwng joto saimano biri nwngmani hamya, chuak nwngmani hamya, plus drugs chamani hamya, amo chwng joto saimano. Haiphano se baksa borok sitwtwi saimanwi o jaga kubulwi thango. Hinkhe amono chwng sana muchung ta, nwng nini life no bahai khe twlangnai twlangya, nini life nini ichha. Nwng kaham ni lama uansuk hwnkha ba kaham ni lama yapri sidi, hamya ni lama uansuk hwnkha ba hamya ni lama o yapri sidi, amo se main kok. So chini dara baitol tei mwnaisong tabukni bai video amswk jorano malai phini chwng norok bai next update jaga. O video no chajak tongkha eba nini khao nangjak tongkha khe please khe video no share khaidi. Joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi saimanthung. Kha logwi video no naima bai belai belai kheno hambai. O bathakgradi next tei chikonsa update norokno sawi rwano. E display nugwi tongo bwrwini mung wngkha Anamika Acharya. Bo tamo wngkha ba laithani salo bini bwsai office o thangsani. Olo bini bwsai nogo kiphilwi phaibrwkano bihik Anamika Acharya no nogo bokhorok phatiwi thwi chasari ringkhai hao kwlaijak mankha. Kintu ba Anamika Acharya nogo tongmani bisingo bono sabo bokhorogo bui togwi bwtharwi kwlangkha. Amo kebo saimanya. A jora kwbangma borok bini bwsaino mang hamya chaya hwnwi salaikha, bwsai se bwtharo, bwsaino mungsa swk khaikha na. Aboni bagwino o bwrwi bihik thwikha hwnwi kwbangma borok bini bwsaino mang hamya chaya hwnwi salai tongmani nukjakha. But police rok abono naitugmang cherwi naimang naimang paithago saimankha, e bwrwi khoroksa chwla bai agi kok samani tongo kisa misa dol hwnwi. Tei bwsai office thangsani kheno e chwla norok je display nugwi tongma o chwla borokni je flat bara tongmani aro habwi bini logi tongmung sitra tongnani eba bo bai chasamwi tongna bagwi logi sankha. A jorao e bwrwi gosiliya. Aboni dartwi display nugwi tongma o chwla eko bwrwi Anamika Acharya no bini flat bisingo no bui togwi bokhorok phatirwi bwtharwi kwlangwi kharwi thangkha. Bwswk uanamasingcha hai da. Aboni chwng jotono sao, jotono jani je area nok ni gana gini o CCTV camera thepai tonma khe belai kheno kaham wngnai. Tei o Anamika Acharya thwimani ukologo uansugwi naiwi chwng chikonsa chini Tiprajwk bwrwirokno chikonsa kok kwcharo muchungo, norokni je personal life o norokni bwsai boro thang, norokni bwsajwk bwrwi bo jaga thang, amorokno amswk social media rogo share ta khlaidi. Olo khe norokni bwsajwk bwrwino bo bui hamya nojor tei naisigwi tongmano, bo time o nokni ongkhor, bo time o nwng nogo sajwk tong, amo joto saimanwi norokno attack khlai mano. Mane o kokno kunu negative ta uansukdi, positive kheno uansukdi, chwng norok kunu hamya chaya bo sana thangmani ya. Baksa chini Tiprajwkno nukmani borokni sajwk bwrwi bo jaga thang, bo jaga pori, bo o time o tamo khlai, bo phataro koita ongkho, amo joto detail borokni je social media, Facebook hinwi amo hai jaga update rwino tongo. Plus bo niji nogo saichung bo time o tong, nogo tamorok khlai, bini area bo jaga, bo road lama o tong, amo hai rok joto mane reveal khe phunugwino tongo ta. Kintu ba amo hai khe phunukmani chaya to hinwi manya. But baksa borok hamya eba bwkha sitrani nasimung nojoro kwlai khe norok bo haino attack khaijakmano je tini Anamika Acharya bini bwsai office thangsini bono nogo saichung nugwi a jorao no chwla bini agini je kok samani khoroksa dol hai khe kok sai tongmani bo nogo habwi choprop kha. Hinkhe chwng omono sana muchungo ta tini Anamika Acharya omo hai wngkha, next time o saboni kwpalo tamo no kebo siya hai de ba. Aboni jotono alert tongdi, tei video no norok chajak kha khe share khardi, jotono kaham hamya nugwi siwi saimanthung.